таизэ гужемлы. Ой, туж синмаськи, сыӵе простой, и гырон-быдтон луоз праздник. Ой, мон та басмаез басьто но горд дэрем вуро. Дэри ёросысь Якшур гуртысь Аполлинария Чувашоваез сизьым класс дышетскемез бӧрсьы чеберлыкъя училищее келяло вал. Характеристикаяз эктыны но кырӟаны быгатэ шуыса гожтӥзы. Нош нылаш дӥськутэз ӧвӧлэн мынытэк кылиз. Соку ик сюлмаз вуриськыны дышетскоз шуыса малпан каръяськиз. Али турлы пумо дэремъёсыз лыдъянтэм, ваньзэ ачиз вуриз, басьтэмъёсыныз ӧй ик ветлы, шуэ. Бызем берам тае дӥсяй ӵуказеяз пылатон каризы, шуре нуизы. Ассэ песянай сирота ныл шуэ, атаез ожын быриз, анаез куинь нылпиосын кылиз. Эшъёсылэсь атайлы но песянай-песятайлы вожъяськи, шуэ. Анаез ӵукна вазь ик колхозэ ужаны кошке вал, нылпиос быдэс нунал огназы, сютэм но кезьыт интыын улӥзы. Виль нянь вуытозь милям няньмы уг тырмы вал. И ладно, благодаря пушнерлы но колыслы ми ситэк ӧм кулэ. Ну, скалзэ ӟегкуруэн но, сюрес дур турынэн но вочак вордӥз ини, скал вордӥз. Вот со вӧйын но, со колысэн, пушнерен шыд сиса улӥм, будӥм. 14 аресын колхозэ ужаны мынӥз, вал сётӥзы, лётчик нимо валыныз туннэ туспуктэмез вань на. Колхоз, сельсовет уж пыр потӥз Полина Кузьмовна: учётчица, бухгалтер, колхоз правленилэн ёзчиез, сельсоветысь депутат, ветеран огазеяськонлэн ёзчиез. Одӥг пол гинэ «Ударник коммунистического труда» нимез сётъялэ, озьы ик «За доблестный труд» медален пусъемын. Умой ужамез понна Германие путёвка но кузьмаллязы. Германие мон мынӥ, сыӵе лайнер нуиз милемды, бӧрдыны кутски. Немецъёс тятяме виизы, и ма мон татчы лыктӥ шуса. Потыны но уг быгатскы ни. Сыӵе кышкасько вал мон со фуражкаослэсь ик, соослэсь. Полина Кузьмовна вуоно кузпалзэ пумитаз 17 аресаз. Сюан шудӥзы, али ке но тодазы ваё поръямзэс. Кыӵе кӧчмосэ ветлӥм, Позим шур кузя. Пыдын. Кыӵе шурды. Чувашовъёс пинал дыръязы кадь али но вань ужзэс ӵош лэсьто. 2015-тӥ арын кузпалъёс 60 ар ӵош улэмзэс пусйизы. Пётр пизы Якшурысь хозяйствоен кивалтэ, нылзы дышетӥсь. Улонзэс шулдырто на ньыль нунокъёссы. Инмарлы тау туж бадӟым. Шудоесь. Та мында ар туж редко кулэ. Светлана Вахрушева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.